СВО йалу Джьгватан Адам «Маймыс Суворов» ймедаль гӏайквнаргахатӏ, йадзаз ахвыртаква рымщтахь йызгӏвадара хьпшрала рпны дгӏайтӏ. Июль аквта Черкесск къала Адзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпсщари рпарк апны «Калейдоскоп народов Кавказа» этнофестиваль ду акӏвшатӏ. Йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква июль а-21 Апсуа кыт йакӏвшатӏ. Пшдзара зщардаз ари аспорт агвыргъьахъв уагӏа щардагӏв азнакӏкӏытӏ. Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, швара швапшитӏ ахабарквала йалу анатра. Украина йакӏвшауа йазалху операция йалу Джьгватан Адам хӏызту асквш маймыз Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Йадзаз ахвыртаква рымщтахь йызгӏвадара хьпшрала ауи рпны дгӏайтӏ. Россия ашӏыпӏа шӏыцква рпны акъральыгӏвчва ршварагӏварадара азцӏгӏара ангӏагыл Апсадгьыл ахчара апхъапхъадза йазгылыз рсатыр далапӏ. Йазалху операция апны йалакӏыта йгӏауахвырквын Адам сквшыкӏ аъара даъан. Как только узнал, что пришла повестка, Аповестка шгӏайуаз зынла датша закӏгьи сазымхъвыцуата СВО спшцӏалтӏ. Айсра хӏпшцӏамлскӏва айсра рхъвапны гӏвымчыбжьакӏ раъара атшыбжьараква хӏырхъыстӏ, тшхӏырхӏазыртӏ. Ахысраква агьиква тшырзыгӏбжьан хӏцатӏ СВО. Тактика боя, стрельба и уехали. Ауаъа йапхъахауата Адам гвы зитыз ауагӏа рбзазаща аъаща шхӏахьу. Хӏайсыгӏвчва ауи апш лшара шрауа абзазагӏвчва йырлъакӏьуала цхърагӏара рзыгӏандыршитӏ. Ачкӏвын интернет апны йканал гӏанйыршатӏ, СВО ахабарквала ауагӏа тшрыцагӏвишитӏ. Хӏара йхӏзынарщтиуаз агуманитар цхърагӏаралагьи тшрыцагӏвхӏшун ауат. СВО аухьауи алъаныкъвала йайсквауа рыхъазлагьи Адам йхӏвитӏ ахчала йайсквауа швабыж йшщардагӏву. Поначалу их было больше. После того, как Швабыж йщардапӏ, ацӏабырг ухӏварыквын, ахъадза ауат рпхьадзара рыцӏагьи йщардан, йаналадрыхъвуаш амщтахь рыцӏа ймачӏпӏ. Там в виде наёмников люди. Но это уже конкретно кадровые сотрудники с той стороны. Уахьчӏва Джьгватан Адам йадзаз ахвыртаква рымщтахь йызгӏвадара щаквйыргылхитӏ, ахачӏвы йырхъйауата йадзаз ахвыртаква тшгӏайдырдыритӏ. Очередной выезд был, я людей на позиции привёз утром. Йызкьазу ахачӏвы хӏырхъйауата ауагӏа апозиция йанызга ацӏх хӏджвыквылитӏта щымта ауаъа хӏаъапӏ. Агъа йтшрыбагъьартаквадза метр 300-400 акӏвапӏ йаъу. Ауаъа зымгӏва ласыта йучпара, йуырхъйара атахъыпӏ. Гвыпкӏ гӏазгта датша гвыпкӏ санрыщтаца артиллерия ргӏахысра хӏалашватӏ. Уже попал под артиллерийский обстрел. Хӏызту асквш май ацӏыхъва Джьгватан Адам СВО апны йхъвдаквцӏараква рырхъйара апны йгӏайырбаз йхъацӏара гӏарпхьадзауата Россия Президент йунашвала Суворов ймедаль гӏайквнадыргатӏ. Йызгӏвадара шщаквйыргылхуа зынла ачкӏвын йпсадгьыл хчарала йайсра хъвдаквцӏараква рырхъйара джвыквицӏахуаштӏ. Хвына Фатима, Мхцы Артур, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Хӏызту амыз ахъа Санкт-Петербург апны дуней конференциякӏ акӏвшатӏ. Ацри бызшваква ргӏахчара, рырбайара, райгвыгӏвра йазынархаз знадзара хӏаракӏу йыгӏвбахауа адуней конференция далан Къарча-Черкес Республика арыпхьагӏвчва рдырраква йъарыладырхӏауа институт абаза аквхъау абызшвакви алитературакви ркафедра аунашвачпагӏв, афилология наукаква ркандидат Хӏасарукъва Бильаль. Ауи уахьчӏвала асквш 2030 йгӏашӏарышвта асквш 2032, жвасквша гӏацӏанакӏуата ЮНЕСКО ащаквыргыларала ацри бызшваква, атачӏв бызшваква ржвасквша ауаса йахьызпӏ, рдуней жвасквша, ауи апкъ йтата акӏвпӏ йшадыркӏалыз. Зны йхӏвара атахъыпӏ, швабыж йауацӏыхын, къраль щарда йгӏартыцӏын ачӏвагӏвчва гӏадгылтӏ, къральта ауаъа 40 райхӏа йнадзун йгӏарпхьадзаз, уагӏата йгӏадгылыз 109 раъара гӏвнадзуштӏ, ауаса апӏ йшаъу. Ауи йара ауаъа Санкт-Петербург апны ауагӏа бабауата йхътӏыта йакӏвшуз йахъазымкӏвагьи интернетла ауи шакӏвшуз гӏадырбун, интернетла 1000 райхӏагӏв райхӏа йнадзауата йапшым акъральква рпны йбзазауа ауагӏа ауи йаздзыргӏвытӏ, йапшытӏ, разцӏгӏараква гӏарщтитӏ. Йапхъахуз атшын, июнь 30, ауи адгалра мшын, ларпшра мшыта ауаса акӏвпӏ йшакӏвшаз. Аконференция йгӏадгылкваз асасчваква ауат Россия аэтнография музей йдырцан, ауаъа апны рыла дырпшытӏ, амузей ддырбатӏ. Ауи амузей хӏара ажвахъазла абазаква йызлагӏдыруа датшагьи ауаъа швхӏаусыгӏв аъапӏ. Зны ауаъа апны хӏабаза культура йазынархата йакӏвшуз амшква рагӏан Албыргӏан амузей аунашвачпагӏв Тӏыкӏва Мухӏамад, ауи йара йадигалыз амузей пкъыгӏваква ауат йымата Эгьзакь Муса йцхърагӏарала ауаъа даъата ауи аэтнография музей апны гӏарбартаква йыршатӏ мшквакӏ. Аконференция анхара хъвхъвыгӏв йшан. Хъвыпхьадзагьи кӏьыдата йгӏачважвушуз 10-гӏвыкӏ аъара гӏадыркӏьыдунта, ауат гӏаладырчӏвунта апрезидиум апны кьазу-кьазу йгӏачважвун. Хӏара, са сызлаз ахъвы, ауатыкв, ауи ззынархаз ацри бызшваква арыпхьара апны руыс зкву, баргвырата йзынйауа, уыста йзынйауа, ауат ауысква ъагӏадрахуз апны акӏвын. Сара схъатала сызлачважвуз Къарча-Черкес апны ацри бызшваква рарыпхьара ауыс шадгалу, уахьчӏвала ауи шакӏвшауа, апхъахьыла ауи хачӏвыта йгылу, баргвырата йгӏаншаз агьиква, ауат ракӏвын са сгӏачважвара ззынархаз. Са щта йшгвынгӏвыру апшта йсхӏватӏ, Къарча-Черкес хӏреспублика анахь хъа мачӏкӏ уаквчважвара атахъыпӏ, ауи йъану, ауи амщтахь ауи сквшышв мачӏкӏ йайхӏата йшахъыцӏхьу, араъа ауагӏахъа щарда шбзазауа, цри бызшваквала йапшквам, ауи амщтахь къральыгӏва бызшвата йщаквгылу хвба йшнацӏауа, ауи амщтахь ауат ахвбала апхьартаква рпны йшадрыпхьауа, ачӏвагӏагӏвчваква шдрыхӏазыруа, апхьагаква шгӏацӏцӏуа, ауат ауысквала йынхауа запш нхартаква агьиква гӏашӏаспхьадзатӏ. Саналгуз асхъан щта араъа апны датшагьи йгӏалскӏгӏаз ауи акӏвпӏ, хӏара щта акъраль, хӏреспублика ауацӏагӏваца йгьакӏвым хӏынхара ауысква ъакӏвшауа. Хӏара ажвахъазла апхьагаква руысла Москва йтагылу акъральыгӏва институт ацри бызшваквала, Россия ауагӏахъаква рцри бызшваквала акъральыгӏва институт анхагӏвчва хӏрыцынхитӏ. Ауи амщтахьла йара арыпхьарала Россия министерствагьи хӏрыцынхитӏ. Ауат хӏызларыцынхауа ауысквагьи гӏашӏаспхьадзатӏ, ауатгьи схӏватӏ. Ауи амщтахь хӏкъральыгӏва, хӏреспублика ауацӏа йазалхта министерство здынхалуа ауысква ауаъагьи закӏ-гӏвба-жвала ауат гӏасхӏватӏ. Июль 12 уагӏалагата 17 Черкесск къала Дзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпсщари рпарк апны «Калейдоскоп народов Кавказа» этнофестиваль ду акӏвшатӏ. Дзыгӏвбжьа йачӏва акультури тшпсщари рпарк апны йдуу хӏкультура гӏаншаракӏ йалахъвхарныс рылшатӏ ареспублика абзазагӏвчвагьи ауи асасчвагьи. Июль 12 уагӏалагата 17 «Калейдоскоп народов Кавказа» этнофестиваль ду акӏвшатӏ араъа. Ауи йалан Россия 12 регионкӏ йгӏартыцӏыз артистква, гӏахӏвра инструментал йгьи вокал гвыпква. Ари акультура проект апкъ йтатагьи «Ярмарка талантов» ансисквша республика фольклор фестиваль акӏвшатӏ. Амфитеатр апахь йаныргӏалхыз асцена апны Кавказ ауагӏахъаква ркультура абайари апшдзари гӏадырбауата аршӏыйара гвыпква гӏахъвмартӏ. Тшынла йакӏвшуз афестиваль ахъвы апны СКФО, ЮФО, Кърым Республика, Луганск уагӏахъа республика ргвыпква ргӏахъвмарра апшыгӏвчва швабыж йыргвапхатӏ. Абаза район культури тшпсщари аквтала йгӏанаршу «Нана» фольклор-хореография ансамбль ргӏвахӏвра композициякӏ заджвгьи гвалымста дыгьгӏанрымжьтӏ. Мы ежегодно проводим такой разгар летнего сезона в каникулярный период, чтобы дети могли, родители могли что-то. Хӏара ансисквша апхынла асабиквагьи тшпсщара йаныъу анабачвагьи рыцта йшалапшуаш апшта ари йапшу афестивальква акӏвхӏыршитӏ. Сынчӏва алшара бзидздза хӏыман 12 регионкӏ 200 гӏвраъара гӏвы гӏаланахӏыркӏта йакӏвхӏыршарныс. Ауи йахьызпӏ акультураква ркалейдоскоп. Араъа Кавказ шабгу, Краснодар край, Россия ашӏыпӏа шӏыцква йгӏартыцӏын йхӏызгӏайтӏ. Рахӏа йхъадахугьи хӏара хӏреспублика лшара хӏымапӏ хӏауагӏахъаква ркультураква, хӏыршӏыйагӏвчва рынхараква хӏырбарныс. Йалкӏгӏата ари афестиваль ари гӏвысквшата йакӏвхӏыршитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи асквш аурала йпхатшу анхара уысква акӏвхӏыршатӏ. Йхӏгвапапӏ ауи цӏас пшдзата йъалуа. Асахӏат 10 хӏалагитӏта амш шабгу йапшым аршӏыйара гвыпква ргӏахъвмарраква хӏреспублика абзазагӏвчвагьи ауи асасчвагьи йырзыбитӏ. «Ярмарка талантов» фестиваль апкъ йтата Къарча-Черкес Республика амуниципал районква ауагӏахъа пшцӏаква гӏадырбатӏ. Пшцӏипхьадзагьи рзигӏвари рбайари джьаудырщун. Абаза пшцӏа апны хъагӏара щарда зцыз чайыжвырта хътӏын. Афестиваль йалакваз зымгӏвагьи Къарча-Черкес Республика ауагӏахъаква рцӏасква йрабадырныс лшара рыман. Хӏуагӏахъа рцӏас пшдзаква йрыуа закӏу квнашылра, аткъвым йгӏарылалыз атацачкӏвын ахӏбачва данрыквнардылуа швабыж пшдзата йгӏадырбатӏ «Намыс» фольклор гвып йалаку. Йалкӏгӏата ауи ахабза хӏуагӏахъа рыпкъ йалата, хӏуагӏахъа рща йалата абанпараква йхӏзгӏанырыжьта сквшпхьадзарала йхӏыцгӏамгӏвайситӏ. Ари абзазара гвжважва мгӏваква, хӏалъараква хӏрымпшуата, хӏыбызшва, хӏхабза, хӏбзыпха, хӏцӏас хӏзыхчауата хӏаъапӏта, зымгӏва йдхӏырбара хӏтахъыпӏ, зымгӏва йдхӏырдырра хӏтахъыпӏ, зымгӏва ргвы йнахӏырдзара хӏтахъыпӏ. Анкъвакъвра программа агӏарбараквала Абаза район арыпхьарали культурали аунашвахъцӏара «Йцӏасу акультура апны йагъьу агӏарбара» номинация апны йхпахауа степень зму диплом гӏаквнадыргатӏ. Ахъвлапын аршӏыйара гвыпква апшыгӏвчва концерт йадырпшытӏ. Хуна Фатима, Халкечева Зумрад, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Сквшыкӏ аурала хӏыззпшуаз йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква июль а-21 Апсуа кыт йакӏвшатӏ. Пшдзара зщардаз ари аспорт гвыргъьахъв уагӏа щарда гӏвазнакӏкӏытӏ. Хӏабазырбауа, хӏабазыркӏуа арат ахъвмарраква ракӏвшаща ари агӏвыра апны швапшы. Йхварззауа йакӏвшауа абаза кытчкӏвын абзазара ари агӏаншара йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква Чигерей йакӏвыршара гвыргъьара щарда аланацӏатӏ. Хӏуагӏахъа рпшдзара, рхъацӏара, рлъахвара гӏазырбауата цӏаста йалхьаз арат ахъвмарраква рпны ари азынгьи абаза уагӏахъа ратзакӏыри рылшаракви йгӏарбагата асквш аурала йыззпшуа гвыргъьахъвта йалтӏ. Ансисквша зкьыгӏвпхьадзара уагӏа азызкӏкӏуа арат ахъвмарраква асквш 2011 ахъа Къарча-Черкес Республика Ауагӏайззара апарламент апредседатель йтарагылагӏв, Адуней абаза-апсуа конгресс йхӏаракӏу совет апредседатель Эгьзакь Мусса Хӏабаль йпа йгӏанйыршаз «Алашара» уагӏахъа адкӏылара йыргӏаджвыквцӏарата йакӏвшитӏ. Абаза кытква ргвыпква йырхъазымкӏва Апсны Республика, Москва, Ставрополь ргвыпквагьи агвыргъьахъв йгӏалалитӏ. Ауат рпны рласыра, рымч, ркъвлейра гӏазырбауа ачкӏвынчви ахӏвсси йанйитӏ, йанкъвакъвитӏ. Цӏыпх Псыжв йакӏвшаз абаза хъвмарраква рпны йшбыжьдыргаз апшта сынчӏва ауат аспорт анкъвакъвраква ракӏвыршара Апсуа кыт йрыквшватӏ. Во-первых, я хотел поздравить весь народ Абаза. Апхъапхъадзата абаза уагӏагьи хӏайщчва апсуаквагьи срайхӏвахӏвра стахъын ари аспорт гвыргъьахъвла. Абаза уагӏа хӏспорт хъвмарраква ари жвныта йакӏвшитӏ. Ари асквшгьи акьазу Апсуа кыт йгӏарыквшватӏ. Ари сара йсцри кытпӏ, ауи гӏалцӏла швабыж йсгвапапӏ уахьчӏва зымгӏвагьи араъа рбара. Йалакву зымгӏвагьи срайхӏвахӏвра стахъыпӏ, агвыргъьахъвгьи пшдзата, тынчта йакӏвхӏыршуштӏ. Аразыра ажваква рзынасырхара стахъыпӏ Эгьзакь Муссагьи Алашара нхагӏвчвагьи, ари апш надзара хӏагӏала ансисквша арат ахъвмарраква хӏзадызгалуа. Арат ахъвмарраква хӏреспублика йбзазауа ауагӏахъаква райгвари рыщтаныкъвари дрыбагъьитӏ. Йауа ухӏварыквын, ансисквша ауат йгӏарылалитӏ айщчвата хӏызцбзазауа акъарчаква, ачеркесква, анагӏвайква, аурышвква. Зымгӏвагьи тгӏачвакӏта агвыргъьахъв хӏрыпшдзитӏ. Вносит в развитие народа Абаза. Агвыргъьахъв анкъвакъвраква йгӏалалтӏ Къарча-Черкес Республика абаза кытква Черкесск йгьи Апсны ргвыпква ргӏащтийгӏвчва. Хӏкъраль акъала квта Москва йгӏатыцӏта гвып пшдзата абазаква ролимп хъвмарраква йгӏарылалитӏ ауаъа йынхауа йбзазауа щардагӏвы. Йапшым аспорт квпшыраквала, хрихыц аущтрала, хысрала араъа ръазара гӏадырбитӏ, хӏуагӏахъа йрыцта ргвыргъьара рыцагӏвыршитӏ. Абаза Москва культура жвлара знапӏыцӏу Уырчыкъва Мурадин йара йгвапхауа аспорт квпшыраква гьмачӏым. Йахьчӏвагьи йахъазым хӏа хӏангӏай, хӏа гӏван хӏрылан йхӏгвапхитӏ. Абаза рхъвмаррагьи хӏалазара хӏтахъыпӏ, ауи гӏбара хӏтахъыпӏ, гвлахӏарапӏ, бзита йакӏвдыршитӏ, абар хӏапшитӏ. Москва сынчӏва дута хӏгьгӏамитӏ, гвып дута, хвгӏвыпӏ хӏгӏайыз. Хысра, хрихыц хысра, швокь хысра, 100 метр агӏвра, апара, ауи акӏвпӏ хӏызгӏайыз. Архьарат ужвы тӏакӏв йхӏалъачвапӏ, йшпакӏву шпасхӏвуаш, апхъала щарда гӏвапхьун студент, ужвы хӏмачӏхан, алхра хӏмачӏпӏ, йгьхӏымам ауи апшта. Ауи акӏвпӏта, хӏгӏайтӏ, хӏалазлуштӏ, хӏапшуаштӏ, швгвыргъьара швыцагӏвхӏшуштӏ, ауи акӏвпӏ хӏызгӏайыз. Асквш 2014 гӏашӏарышвта йакӏвшауа арат ахъвмарраква абазакви апсуакви абзазауа Россия арегионква йгьи агӏвыма къральква йгӏартыцӏыз 100-хпхьадзара йнадзауа аспортсмен бзибагӏвчва дызкӏылуа уагӏахъа олимпиадахатӏ. 1000-хпхьадзара йнадзауа ауагӏагьи ргвыпква рспортсменква йрыцыркӏныс йгӏадгылитӏ ахъвмарраква. Ауат йхъаду агвып спорт анкъвакъвраква: футбол, волейбол, метр 100 гӏагӏвра, пара, хысра ракӏвымкӏвагьи датшагьи анкъвакъвра щарда йызтахъу зымгӏвагьи йрылал йауан. Чей баҳҭон, ҳҽеизаҳгон шықәсык аҩныҵҟала, уи адагьы ихадоу арҭ аспортсмен ҿыцқәа ракәӡам, абарҭ аспортсмен ӷәӷәақәа ракәӡам, есышықәса ҿыцқәа ҳааҳгаларц ҳҭахуп аҿар, избанзар рашьцәеи дареи еибабоит, еибадыруеит, убриоуп ихадоу, аиааира усҟакгьы ахадара амаӡам, абри аибабароуп ихадоу. Даараӡа иаҳгәаԥхоит, хәыҷык ҵлақәак еиҭаҳҳап ҳәа ҳгәы иҭоуп иааиуа ашықәс азыҳәан, уажәазыҳәан даараӡа ибзиоуп, аҿар рацәоуп, ҳаргьы ҳрацәаҩуп, ҳаибабоит, ҳазхара ҳахәмаруеит, нас аҽырҩрагьы сынтәа иҟалоит, уи ҳахәаԥшуеит ҳгәырӷьаҵәа, даараӡа ҳгәы иахәаратәиоуп. Избанзар уа ҳара ҳҿы аҽырҩра даараӡа бзиа ирбоит, есышықәса шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә имҩаԥыргоит, ара иҟалоит ҳәа анҳаҳа, ҳаҽқәагьы арахь ишаауа анҳаҳа, даараӡа ҳгәы иахәеит. Иҭабуп идуӡӡаны еиҿызкаауа аҷкәынцәа, аӡӷабцәа зегьы, аиҳабацәа, аиҵбацәа, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа раҳҳәарц ҳҭахуп. Ари ахъвмарраква швабыжта хӏабанаркӏитӏ, йбзипӏ. Ансисквшагьи спорт квпшыра щарда анкъвакъвра рчпитӏ. Абар йахьчӏва волейбол асра хӏайын хӏалахатӏ, ну, йаъапӏ ауаса йцалитӏ. Йахьчӏва ачкӏвынчваква, ахӏбачваква футбол асра йгӏайтӏ. Йахьчӏва йгӏайуа зымгӏвагьи хӏрыцгвыргъьуштӏ, хӏрыцӏагылуаштӏ. Ари апш ахъвмарраква швабыжта бзи йгӏабитӏ зымгӏвагьи. Уагӏа щарда тшгӏазыркӏкӏуа ахъазла хӏгвы бзипӏ. Ащхъабзазагӏвчва хӏцӏас, асасчва пшдзата йрайгвара, йырчара, йнадасхра апшвымаква швабыжта тшрыздрыхӏазыртӏ. Асабша ацӏх шабгу ачкӏвынчва йырхьырпшыраз ажьква рыжвра хъвдаквцӏара дула йадгылтӏ. Пшдзата йхъвыз ачуанква йрыцӏарысыз амца акӏкӏара агьагьара арылашарауа, уачӏвы сасчва щардагӏв хӏазгӏайуаштӏ хӏва ахабар быжьдыргун. Ащажь апхъа йалаган Чигерей рыгӏвсса рыгвгьи рпсгьи адта, йкьахвта, къайматта амацӏаураква йрылагатӏ. Чашв рыдзра апны амшыркъварагьи къару гӏарнатуа йарыласуа, йацасуа зымгӏвагьи йацынхатӏ. Гвщтӏыхракӏ уаланацӏун афашаква зшвыта, абаракъква змата арат ахъвмарраква акӏвшуз Чигерей атшрыгӏвырта апны йгӏамгӏвайсуаз атшыгӏвчва рквпшыра. Цӏыпх йагӏбахауа ахъвмарраква акӏвшаз Дарыкъва ктабзазагӏвчва асуагӏа хъада ахъвмарраква ркубок ари азын апшвымаква Чигерей абзазагӏвчва йрырттӏ. Алашара уагӏахъа адкӏылара апрезидент Эгьзакь Муса абаза уагӏа йыжвбахауа ролимп хъвмарраква гӏахътӏра апны дгӏачважвауата аразы ражваква рзынайырхатӏ сынчӏварата ахъвмарраква акӏвшауа Апсуа кыт абзазагӏвчвагьи Алашара йгьи ВААК рынхагӏвчва, йара агвыргъьахъв адгалра зхъацалу зымгӏвагьи. Я убеждён, что и после соревнований эта замечательная площадка, уже наполненная энергией наших азартных спортсменов, будет служить не только селу, но и республике в целом. Я хочу поблагодарить команду «Алашара», Конгресса, всех, всех вас, кто трудился целый год, чтобы создать этот невероятный праздник, праздник здоровья, праздник души, праздник братства. Арат ахъвмарраква рыпкъ йтата Россия йгьи уагӏахъа анкъвакъвраква рпны йхӏаракӏу агӏарбараква йырзынадзаз абаза спортсменква йрайхӏвахӏвтӏ. Ауат зымгӏвагьи ахӏбачва ажва пшдзаква рзынадырхатӏ, асуагӏаква рквнадыргатӏ. Сынчӏва абаза олимп хъвмарраква рспорт программа шӏыцрата атшрыгӏвраква гӏалалтӏ. Ауат йгӏарылалтӏ Апсны йгӏаргыз, арат атшрыгӏвраква йгӏадрайгваз ареспублика агвла уагӏахъаква ртшква, зыхьыз йызнымкӏва атшрыгӏвраква рпны йгӏалыркӏгӏахьу, йщаласу атшлъапкъ бзиква. Атшгӏагӏвраква рпны суагӏа хъада йквнаргахатӏ Хъвыжвду йауу Кӏьылдза Муритгьи. Сшы ахьыз Алмазпӏ, 1600 метров хӏыгӏвтӏ, ахча и тшы подряд сзырчпатӏ. Щта, швабыжта. Айгӏайра хӏахьазма, йшпаъаз? Щта хӏахьын, атшы уадынхалын схӏахьапӏ. Хӏаба, Аллахӏ дизыразхатӏ, ауи дсыцхърагӏатӏ асквш авес, и хӏангьи авесгьи сайгӏайра сцрикви саргванкви йырзынасырхъшитӏ. Атшрыгӏвраква рымщтахь зымгӏвагьи бзидздза йырбауа гвыпла аркъанахъраква акӏвшатӏ. Араъа дасузлагьи йгвып аййыргӏайуазшва йбауа, йшйылшауа апшта цӏыррала, ргвышхварала йгвып дырцӏагылуан. Ахъвмарраква рымщтахь зымгӏвагьи аконцерт йапшытӏ. Артистква рашваквали афейерверкли йыжвбахауа абаза олимп хъвмарраква алдыргатӏ, ашӏасга пшдза дыргылтӏ. Ауаса ужвы датша уыс пшдзакӏ йыжвабахауа аспорт хъвмарраква тшырзадгалра ахъа гӏакӏапитӏ. Йащтагӏайуа асквш ауат Хъвыжвду кыт апны йакӏвшуштӏ. Хӏадызкӏылуа арат ахъвмарраква рахӏагьи йшауацӏыхызлуш, йгӏарылалуаш ауагӏа рахӏагьи йшщардазлуш швабыж йхъахӏцӏитӏ. Хуна Фатима, Аракелян Михак, Мыква Ринат, Къарча-Черкес ахабарква. Къарча-Черкес аспортсменква грэпплингла йгьи грэпплинг гила Россия апхъагылара апны хьапщ йгьи рызна медальква гӏатыргатӏ. Июль 13 угӏалагата мчыбжьыкӏ ауацӏа Люберцы апны грэпплинг спорт абакӏрала Россия апхъагылара акӏвшатӏ. Йапщым аныбыжьквали ахӏахьаракви рпныла апхъагылара йазабакӏуан зкьгӏвы спортсмента. Ауат йрыуан ауи апхъалагьи Россия анкъвакъвраква рпны бзидздзата тшгӏазырбахьу Къарча-Черкес йауа хӏспортсменква Джыр Рамили Чвзыкӏьа Давлети. Анкъвакъвраква ргӏарбараквала Рамиль хьапщ, Давлет рызна медальква гӏатыргатӏ. Хӏспортсменква 14-15 сквша йгьи 14-17 сквша йырту рквтала йгӏахъвмаруан. Хӏспортсменква Черкесск апечать тдзы апны ареспублика ажурналистква рынйатӏ, йрайхӏвахӏвтӏ, даргьи ауат разцӏгӏараква джьауап рырттӏ. 5 сквша цӏитӏта атшыбжьараква акӏвсыршитӏ, Кемрюгов Рустам сибжьитӏ, гӏван Россия ачемпионат йгьи СКФО гӏатызгатӏ. Йцӏыхъвахауа анкъвакъвраква рпны йхпахауа абакӏра швабыж йбаргвын. Сызцабакӏуаз аспортсмен Москва дауан. Уахьчӏвала квтарата йсыму адуней апхъагылара апны сайгӏайныс акӏвпӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал атшвымрыпан, дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа градус 26-дза йпхуштӏ. Ацӏх апхара 16 градускӏ йнадзуштӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара градус 27 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 14 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша ласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градус 28 йнадзуштӏ. Ацӏх апхара 15 градускӏ. Апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.